pisuttuullunga, tulluussoralugu erinniorlugu, naammagilerakkumi unitsippara, naammagilerakkumi unitsippara. Angerlamut ingerlaarusaartillunga, aqqutaata qeqqaa tikinnalerlugu, eqqaanaveringana taallannguaa, eqqaanaveringana taallannguaa. Freja Christensen Kungni, taamatut ilisarisimaneqarnerunnguatsiaravit. Maannakkut maani Sisimiuni saqqummersitsilerpusi Arnannguaq Høegh peqatigalugu. Taanna saqqummersitsinissaq qanoq ililluni piviusunngorpami taava? Uanga januaarimi eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi suleqatigigakku Arnannguaq. Taava sulineq naammassiartortoq oqarpoq piumaffigineqarsimalluni saqqummersitsisoqarsinnaannginneq, aamma saqqummersitsisoqarsinnaasoq allaffissuarmi maani taava piumaguni peqateqarsinnaalluni saqqummersitassaqannginnersunga perimmagu oqarpunga peqarpunga piareersimasuni. Taava taamaaleriarmat isumaqatigiippugut saqqummersitseqatigiissalluta. Saqqummersitsinerit siullerpaajunngilaq. Oqaloqatiginnitsinni paasivara nunarsuaq kaajallapajangajallugu saqqummersitsisarsimasutit. Taamatut saqqummersitsineq ilinnut nalinginnaagunarpoq kisianni maani nunatsinni soorluuna Sisimiuni qaqutigulaartoq. Tassami eqqaasinnaavara højskolimi saqqummersitsinikuuvunga 88-imi. Taava aamma kingusinnerusukkut isumaqarlunga 91-imi. Tassa tamatuma saniatigut sinerissami saqqummersitsinikuunngilanga allamik. Eqqaasinnaavara aamma 1992-imi saqqummersitsivunga Uummannami, Uummannap Katersugaasiviani, Uummannami sulisut piumaffiginninneratigut. Kisianni una allaqqinnaajugooq akiliunneqarluni saqqummersitsivissamut ernigulluni. Aqqutissarput tamaat akilerpaat peqatigiiffiup suli qanormaa ateqarpa taanna. Suleqat KNI A/S. Maani sulisut peqatigiiffiit. Tamaat aqqutaat akilerpaat. Taavalu ineqarnerput aamma akilerlugu, assut tuppallernarpoq taama pineqarluni. Tamanna qaqutiguungaatsiarunarpoq eqqumiitsuliortut maannakkut akornanni. Tassami saqqummersitseqataasarninni uanga saqqummersitseqataasarpunga suliakka nassiutiinnarlugit. Taava inuit taakku saqqummersitsissanik qinusut. Nammineq nivinngartorlugit suliaralugu. Una allaassutigivaat nammineq aamma aqukkatsigu qanoq nivinngassanerlugit. Aamma eqqumiitsuliortut illoqarfissuani Parisimi aamma saqqummersitsisimavutit ukioq 1983. Maannakkut saqqummersinermi taanna sanilliullugu allaangaatsiassaaq. Tassami taamanikkut saqqummersitat aamma naqitaapput ilai. Kisianni aamma taamanikkut saqqummersitat ilaagami qiperugaq. Tassunga saqqummersitsinermi ilaanni peqqutaavoq UNESCO ataatsimeersuarnerani nunap inuinnut tunngatillugu ataatsimeersuarnermi saqqummersitsisussanik ujaasisimagamik. Taava saaffigineqariarama uanga peqataavunga katersugaasivik aqqutigalugu. Taamatut eqqumiitsuliornermi ilaatigut ilisimaneqaatigilikkavi ilagivaat 1977-imi juullmærkimik saqqummersitsinermi unammeqataanermi ajugaasivavit tulugarlu taanna naqinneqarluni. Taassuma kingorna assigiinngitsunik suliaqartarsimavutit arlalippassuarnik. Tassami nammineq uanga immaqa meerassussuullunga aalajangerpara eqqumiitsuliornermik ingerlatsiniarlunga ila. Taava atuarfimmi aamma annerusumik taamanikkut realskole atortoq. Anden realiminngaanniit tredje realimut angusinikuugaluarlunga niende klassimut nuuppunga tassani sammineqarsinnaammat immikkut taallugu ila immikkut nammineq qinerlugu eqqumiitsuliornermik ingerlatsineq. Formningimik taaguuteqarpoq taamani. Assigiinngillat aamma suliarisartakkakka 77 kingorna aamma. Maluginiarpara aamma soorlu taamatut naqitanik qalipaaneri imaluunniit qiperugaaneri assigisaalluni taakkua eqqumiitsuliornermi kisiisa aallaaviginngikkit. Soorlu aamma nalunngilarput Samma Samma Paffa Paffa tassani oqaluttartut nuuteeraannguani peqataasutit. Tassa imaappoq eqqumiitsuliorneq uaniiginnarunanngilaq ilinni naqitatigut saqqummersitsineq. Tassami uanga nammineq assilialiortutut aallartinnera naqitsinermut aallaaveqarpoq. Serigrafimik taaguutilik. 75-iminngaanniit naqitsinni taanna sungiusarparput. Taavalu saniatigut kanngussanik kigartuineq. Ujaqqanik naqitsineq. Taava tamatuma kingorna una linoleum snitsimik taaneqartartoq, natissiamik naqiterineq. Taanna aallutilerpara aatsaat 80 aallartersimalereersoq. Taavalu 90 aallartinnerani Arnannguaq Høegh eqqumiitsuliornermut ilinniarfimmi ningiunngummat. Ukiut tamaasa qaammat ataaseq periarfissittarpaanga tassani ilinniartitsisuussasunga. Taava taamaaliortuarpunga massakkut. Aamma eqqumiitsuliornerup iluani suliaqarninni erinniorneq nammineq aalluttarpara. Inuit tupaallattaqaanga, inuit aperigaangamik qaa guitari aajuna guitarerniarit ila. Kisianni uanga guitari erinniutitut atorpara. Imanna guitariutigisinnaanngilara inuit akornanni. Immaqa pissangasarnermut taanna peqqutaavoq. Aamma allattuisarpunga taallanik. Taanna annertuumik ukiuni kingullerni ingerlappunga. Saqqummertoqarumaarporlu. Tassa imaappoq ilinnut eqqumiitsuliortutut taamatut ingerlatsinermi naqitatit kisiisa aallaavigilatit avatangiisitit tusaasatit isigisatit aammalu eqqarsaasersuutigisatit allat assannik suliarisinnaassatit, taamatut kaavilukaartillugu ingerlattarpatit. Soorlumi amigartutut ikkamik soorlu qalipakkanik akrylimi qalipaaneq, qalipakkanik samminerusarpakka abstraktinik taaneqartartut ila. Suususiinik takuneqarsinnaanngitsut kisianni qalipaat titarnerillu atorlugit oqimaaqatigiissaarinermut taaneqarsinnaasut komposition. Taava naqitanik suliarinerusarpakka inuit akornanni pissutaasinnaasut imannak pissutsit qanoq issinnaanerit. Aamma imaakkami taallani eqqartorneqarsinnaanngitsutut isigisat assilissap ersersissinnaagami. Taava assilialiarineqarsinnaanngitsutut ittut oqaatsitigut ersersinneqarsinnaallutik. Tamarmik ataatsimut assigiikkaluarpoq, assigiittutut uani ippoq ila. Taava uanga periarfissatut isigisakka sorliit aqunniarserisarpakka. Sapernanngippat assilianngorsinnaavoq, kisianni sapernassappat allaganngorsinnaavoq. Allaganngorlunilu assilianngorsinnaanngippat perinanngorsinnaavoq, soorlu taamannak ila. Ullumi makkunani saqqummersitassani suunuku saqqummersinniarneqartut immikkummita taava? Naqitaapput, allaqqammat linoleumsnit, taanna natissiamik naqitsineq, taama taaneqartartoq. Lino, taanna atorlugu suliat saqqummersilerpakka. Taava ukiut kingulliit pingasut sisamat ingerlanerini lino atorunnaarlugu, linoleum atorunnaarlugu vinyl atuleratsigu. Aamma taaguutaaneq ersippoq. Ilai linomik allaqqapput, ilai vinyltryk. Kisianni teknik ataasiinnaavoq, assigiippoq. Una vinyl immikkut eqqumiitsuliuutissatut sanaajuvoq. Taavalu aamma kigartussallugu aqinnerugami sukkanarnerullunilu kusanarnerusutut ippoq suliaq. Una siulleq, arnaq. Takusinnaavarput arnaasoq taavalu aamma meeqqamik kissumiartoq. Taamaagunarpoq. Assilialiariniartaqattaartagara taanna arlaleriarlunga iluffatsinngitsoortartoq, ukioq manna aatsaat januaarimi iluffatsippoq natissiamik imaluunniit vinylimik kigartorlugu suliaralugu. Anaanaq meeraalu taama taaguuteqartippara. Soormi taava taama iluatsikkuminaassimatigissaq? Immaqa uanga peqqutaatippara nammineq malugissutsimi tunnganermut anaanaq naalungiarsimini imaluunniit naalungissamini milutsitsisoq ila. Titartaannarlugu sapernanngikkaluarpoq, kisianni assilianngussagaanni qalipaganngorlugit qiperuganngussaagaanni uani iluffatsinngitsoortuaannarnikuugama ukiut arlerlugit, ukiut immaqa qulit sinnerlugilluunniit iluffatsineq. Ukioq manna tupinnaannartumik akunnialuinnaat ingerlanerini iluffatsipput kigartorneq. Tullianut ingerlaqqeriarutta taanna allatsittoq. Atualertussaalluni allatsittoq. Taanna isumaq pilerpoq siornakkunnili allatsittoqarnerata nalaani. Immaqa 97-ikkunnili isumassarsiaq pilerpoq. Taava titartaqattaarneratigut una nammineq kigartugassap angissusia. Sinaatungaa immikkut kiganngikkaluarlugu qaqortortassaani inuttaalu. Soorlu silarsuarmi nutaamik appakaatilersoq, atuartussanngornermini allatsikkiartortoq. Tassa ilinniagassat nutaat inuunermi aqqusaartussanngorai. Soorlu uani ersarissorujussuuvoq takuinnarlugu soorlu matukkulluunniit sumut arlaannik appakaatilersoq. Tassami una nammineq oqaluttuugaluarluni ila kisianni ilinniagassamik tigoqqaasussanngormat soorlu qaamanermut appakaattutut uanga isiga nutaamut inuunermut isertussanngortoq. Tullia tikeriarutsigu tassa taanna sunaanerpoq? Taaguuserpara Aasaleqaaq. Ilinniartitsigaangama, ilitsersuigaangama ukiut tamaasa januaarimi pikkajunnerusartut neqitsinermi taamaattumik ingerlatsinermi. Takussutissatut suliaq titartagaq. Taava ukioq manna aamma suliarivara, immaqa pingajussaanut suliaralunga aatsaat taama iluseqalerpoq. Kigartuilluni una kigagaq qaqortunngortarami. Taava piiarpallaaraanni qaqortuinnangajassuanngortarami ersernerlulerluni. Taava una arlaleriarlunga aatsaat kigartortaqattaarnerani iluffatsittutut isigigakku taava massakkut ilannguppara saqqummersitata. Aasaleqaaq. Aasarnissaa erniinnaq allak. Tullia aamma taanna eqqumiitsuliortorpallaarinnguatsiavippoq, sunami taava una? Taaguuserpara Vaa torluuserlu. Una siorna qangama 98. Nunap inoqqaavi pillugit pikkorissaanissaq. Nunarsuaq tamakkerlugu maleruagassatut isigineqartut nunap inuit piginnaatitaaffiinnut tunngasut nunat assigiinngitsut isumaqatigiissutaat pikkorissaatigineqartussanngortoq paasigakku oqalugiartumik aamma tusarnaarama isumassarsiuvunga nunap inoqqaavi inuit uanga akornanniikkatta. Maleruagassanik assigiinngitsunik paragrafferpassuarnik imaluunniit konventionitut taaneqartartut. Paragrafferpassuit tamakku qanoq isumaqarnersut ilinniartussanngora taava assilianngortippara titarnerpassuit uku paatsiveqanngitsut kisianni akornanniippoq paragraffer ilaa. Taavalu inuk taanna taavunga isigivoq. Ungataannarsuani soorlu takusaqalersoq nunami inuit pissuseq qanoq ittuunersoq maleruagassatigut. Unami taaguutaa Vaa taanna qanoq isumaqartippimmi taava? Taaguuserniarneranut aallaqqaammut taaguuserniaqattaaraluarakku taava eqqarsalerpunga aamma taalliortutut uanga ilaanni toqqorsuimmi ujaasisarama assigiinngitsunik. Qanga pitsiortartut ilaata atorsimasaa Vaa ila soorlu aja, ja, aja, aja tamakku akornanniittoq oqaaseq Vaa imaluunniit oqaasiunngikkaluarpoq. Taanna atorpara takutinniarlugu sunaana ila. Sunaana isigineqalersoq tamakku nunarsuarmi pissutsinik maleruagassat tungaasigut. Soqutiginassusia. Tullia tikeriarutsigu taanna atserneqarsimagunanngilaq sunaaneq. Kisianni inuit marluk takusinnaavagut, uuma qarasaasiassassooq imaluunniit suunerput eqqaani oqaloqatiginnguatsiartut. Una assilisoq pinngornerani peqqutaavoq oqariartaatitoqaqarami, qanga inuit akornanni arnat marluk oqaluuttut takugaanni oqaatigineqartarpoq. Inioqqatigut oqaluuttut. Imaappoq inuit akornanni pissutsinik assinik suusinnaavorluni oqaloqatigerujoortut. Immaqa sila taamaappoq, una ikkua taamaapput, imaluunniit pisiniarsoqanngilaq arlaannilluunniit. Massakkut inioqqat atornagit errortatik panersertaramikkit kalleriinnertartumik panersiivimmut eqqaani oqaloqatigiittut. Taaguuserniarsarisimanngilara takuneqarsinnaammat assilissamik errorsarfimmiillutik oqaloqatigerujoortut. Taava una uppiunera ilisarnarluarpoq. Suminngaanniit aallaaveqarsimanerpoq taassuma oqaluttuassartaa? Taanna taaguuteqartippara Uppi piumatooq. Oqaluttuatoqqaninngaanneersoq una aalajangiullugu uanga qangalili eqqarsaatigisariga Uppik piumatuallaarluni akulaagisi pisut. Imaakkami oqaluttuap ingerlanerani Uppiup takusimavai ukaliat marluk. Taavalu aarsaarluni tassanngaannarfigalugit nuisinnarlugit ataatsikkut tigoriarniarlugit tigoriaraluarlugit akulaagisi pisimagamik imminut pisarisoorluni. Suu, nuannerpallaaqaaq. Aamma aana qanoruna? Kutaa. Kutaa. Qanormitaava nassiuatissavarput? Taanna oqaaseq kutaa uanga takornartariunnaarpara ukiut 20 sinnerlugit Nuummiikkama. Oqaaseq ippigineqartartoq sinerissami aamma tusartarnikuugakku kutaartortoq, inuit kutaa ila. Taava ersersinniarlugu kutaa qanormita assilialiarineqarsinnaava. Taava ukiut arlaanni pilerpara inuk kutaartoq. Kalaaliunera ersersillugu. Taava ukiortaaq tassa taanna kutaarnermut tunngasuppara. Taava tunuaniippoq mikisuaqqamik ersittunngorlugu inuk imaluunniit angut utoqqaq, tassa ukiutoqaq. Ukiutoqaq qimagutilerpoq, ukiortaaq takkuppoq. Taava kutaarpara ukiortaaq. Kutaa. Taava aana Ujarassuarmik nakkartitsilinnguatsiartoq soorlu. Suu, ersarittupilussuuvoq ujararujorujussuaq nakkartinniaraa. Kisianni issiavoq Ujarassuup qulaatunginnguani. Taava soorlu ujaqqanik meeraalluta annermik allilernitsinni ujaqqanik nakkaatitsigaangatta. Ilaanni eqqarsaatigalugu sissuertarsimannginnerput ataaniittoqarnersoq sianiginagu ila. Qujanartumik nakkaatitsillaraangatta aamma ujaqqanik ataaniittoqartagit aammami sissuertarparput. Unaana atserpara ataaniittoqarpa. Ujarassuaruni nakkartinniarlugu eqqarsaatigileraat inunnut ataaniittoqarnersoq nakkartissanerlugu nakkartissannginnerluguluunniit. Assilissap nammineq ilusaata takutippaa qanoq portutigisoq nakkartitsiffissaa. Inoqarsimaginniartussarmi. Neriussuunga inoqanngitsoq. Aammami nakkartinnaveersaarpaa nalugamiuk inoqarnersoq inoqannginnersorlugu. Sumi suli nakkarsimanngilaq. Tullia. Una qalipaateqarpoq, qernertoq qaqortorlu kisimik tassani qalipaataanngillat. Takusinnaavaralu arnaq tasiortoq meeqqamik. Arnarlu tilluusarluni. Taanna ullutsinni pisunut imaluunniit tassami ajornartorsiorfinnut ilaannguatsiarpoq. Taanna 97-imi naqippara, taava saqqummersinnissaanut assut kussagisarnikuugakku. Aamma assilissap suliarilerneranili taamanna assilialiortoqarsinnaanera soorlu. Assilialiortuulluni imaluunniit eqqumiitsuliornermut suliaqartuulluni imminut isornartorsiorneq aamma angisarami. Suliat tamaasa iluffatsitut isigineqarneq sapernarami. Kisianni una anaanaq panimminnik tasiortoq tilluusaqarluni. Taava ukiut arlaanni una tilluusartumik takugama arnamik. Taava eqqarsarnikuugama qanormita ersersinneqarsinnaava isiginnaartumik malunnartunngorlugu. Ullutsinni pisut isunutaarami kusanartuinnarsuartut saqqummiussorneqartarami annermik assilissiatigut, erinnatigut, taallatigut. Aamma nunatsinni pisoqartarami inuit akornanni, inuiattullu allatut ajortoqartartut. Assiliaq taanna massakkut sapiiserlugu saqqummersippara. Qalipaasernerani peqqutaavoq qernertoq qaqortorlu atorukku malunnarnera mikinerusussaagami. Taava tunuatungilerpara una aappalungusingajattumi, qasingajattumi ersersinniarlugu ajornartorsiuteqartoq paninnguanilu tasiortut. Tassa panigiit. Panigiit, taama taaguuserpara. Taava aamma tullia aamma taamatut ajornartorsiuteqarpasissutut isikkulik aamma sapiiserfigisimannguatsiarmat. Taanna eqqaamanerlunngikkukku 94, 95-imilu immaqa kigartornikuuara. Ima natissiami kigartugut. Taava naqinnikuunngivippara. Misilillugu naqinnikuunngilara. Taava aatsaat ukioq manna soorlu saperunnaarsimagiga naqitissallugu. Naqiterakku aamma tupaallattorujorujuuvunga qanoq sakkortutigisinnaanera. Unaana illup silataani imaluunniit teqeqqap eqqaani, illup eqqaani qiasoq. Taava qianera takutinniarlugu amigarma tunuatungaaniittoq ersippoq nuissat, nuissaninngaanniit siallu nakkartut. Taava ersarissippara tassani qianera ila. Ullutsinni aamma ajornartorsiutinik imaannaanngitsorsuarnik tusartaratta ilaannikkut nammineq attuumassuteqanngikkaluarluni annernartumik misigisaqarfigisartakkatsinnik. Aamma inuuneq kanngiffissaqartarami ajornartorsiut takkuttarluni. Tamakkua ilaanni assilissatut ersersinnissaat aamma sapiiserneruvoq, qangalili kigartoreernikuullunga aatsaat ukioq manna naqiterakku. Una kingulleq tikeriarutsigu, eqqaanaraluarpormi ilaannut aamma, soorlu suleriaasippit ilaannut assingusupilorujussuugaluarpoq. Kisianni allatut suliaannguatsiarpoq. Taanna aamma imaaliallaannagaat suli imaluunniit sivisuumik titartartaqattaaqqaartarlunga aatsaat, imaat kigartorlugu. Imannak una eqqarsarama Japanimiut assilialiortaasiat soorlu arlaannik amiloortut ammut takisuup qummut ilaa. Sanimut naattoq. Amiloortut tamakku. Qanoq ililluni ersersinneqarsinnaappat ajornanngitsumik nunatsinnut tunngasorpalaartunngortoq. Ukiut tamakku ingerlanerini tuttut eqqartorneqartupilussuugamik. Aavartarnermut tunngasut killilersorneqarneranut tunngasut. Taava titartakkanni tassani naqitanni ersersinniarsarivara tuttoq qanoq eqqissisimatigisinnaasut kuussuup eqqaani ittoq ilaa. Aamma nunat timaani ilaanni timmiaqartarput imarmiunut taasakkatsinnik aannaaja ersareqqinnaarpoq aamma. Kisianni tassa aallaaviuvoq kineserilluta Japanimiut assilialioriaasiannut ilaarsineq. Frederik Christensen Kunngi. Tassa maannakkut assilialiappit ilamerni maani saqqummersinneqartut qimerlullatsiarpagut. Maluginiarpara assilialiani ukunani arlalinni immaqa ilisarnaatippit ilagisimannguatsiaraat Tulugaq ilaatillattaartorujussuuvoq. Taanna 1977-imili Juulimærkimi saqqummersitsinermi ersereerpoq illit eqqumiitsuliariartaasinni saqqummersikkusutanni saqqummersissallugu nuannarisimannguatsiarit imaluunniit soqutigisimannguatsiarit, soormitaava? 1975-imi Nuummut pigama ilinniariarlunga eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi grafisk værkstediossa taamanikkut. Nuummut pigamali malugivara tulukkat takussaasut. Kisianni utoqqarmi sulisoqarmat tassani utoqqarmi paasivara ikiliartortunngooq nungulertunngooq uku. Taava oqaluttuatoqqani soorlu eqqaasat taanna 77-imi. Oqaluttuatoqqani Tulugaq pajuttutut, qaamanermut pajuttutut uanga nammineq saqqummersippara taamatut ilaa. Tulugaq ajortutut isigineqartarpoq, isigineqartuaannarpoq imaluunniit nungulerpoq, taamanikkut taamanna paasineqarpoq. Tassanngaanniit aallartippoq timmissap uanga taassuma nammineq soorlu ilaanni oqartarpunga imaalaaraangama ilaanni oqartarpunga uanga tuluaavunga. Imaappoq paasiniarnikuuara Tuluaroq ukiorlukkaangama Tuluaq februaarikkunni marsikkunni manniliortarpoq manniit siulliit namminerlu nerillugit annassutissani. Soorlu taamaalineratigut qangarsuarli tulukkat ingerlaannarnerat ilaa. Nungulertutut pineqaraluarsinnarluni massakkut annermik Nuummi sinerissami angalannginnami imannak Nuummi malunnartarpoq tuluarparpassuanissimasoq. Taava aamma nalunngisama ilaa oqarnikuuvoq assilialioraangama taanna ilanngukkaangakku soorlu assilialiara anersaanittartoq ilaa. Uanga tassani aamma tulluusimaarutigivara. Kisianni nammineq uagut inuit kisimiinngitsugut avatangiisitsinnik uumasoqartoq. Qaninnerutittarpara annermik naqitani ukunani qernertumik suliaqarninni tuluit ilanngutissallugu. Aamma utoqqanngortarsimasoq paasivara paasiniaaninni ilaanni 20, 30 angullugit utoqqaassuseqalertarsimasoq. Taamaattumik immaqa tulukkap inuit pissusiit nalunnginnerungajappaaluunniit uagut pissutsitsinni.